Sam 65. Phatna la leh kipahthugenna. David la. Pathian aw, Zion ah phatna in hon ngak nilouh hi. Thuchiam na kiangah tangtungsak in, thumna zapa aw, na kiangah sa tengteng a hongpai ding hi. Thulimlouhnate'n hon zoh chiangin ka tatleknate uh nang na silsiang hi. Mi'n na temple huang sungin tuala om thei dinga na tel a, na kianga naihsak in nuam a sa hi. Na inn hoihna in ka tai ding uh, na temple siangthou hoihna in. Pathian hon hondampa aw, diktatna mulkimhuai thilhihte in na hon dawng ding hi. Nang kawlmong a mi tengteng leh tuipi tunga gamlapi a omte lametna na hi. Thilhihtheihna a tai a, a kigak a, nangmah hatna a mualte hihkippa na hi hi. Tuipi thawm ging a kihawt gingte leh michih chiak vingvung hihdaipa na hi. Kawlmong tawp a omte'n leng na theihsaknate a lau ua, zingsang leh nitak a paikhiaknate nuam in na kihousak hi. Lui na veh a, tui in na khai a, nakpi petmah in na hihhoih hi. Pathian lui tui in a dim a, lei huchibang a na bawl nungin amaute adingin buh na bawlsak hi. Lei leh te tui tampi in na vak a, a saichian na khingsak hi. Vuahtui in na nemsak a, a thilpote na vualzawl zel hi. Na hoihna in kum na khusak a, na paina lampite'n kiningchinna a luanglet hi. Gamdai a gantatna munte ah na luanglet a, gamdai a gantatna munte a luanglet a, mual neute leng nopna toh a kigak suak uhi. Gantatna munte gan hon in a luahsuak a, phaizangte leng buh in a khuhsak hi. Nuam in a kikou ua, la a sa uhi.